Cumplí 3 meses desde mi accidente, y debido al trauma que sufrió mi brazo, generé fibrosis en el codo y no logro extenderlo con normalidad, por lo que todos los días hago terapia para recuperar la extensión, pero es muy dolorosa. Así que tuve la idea de amarrarme para no poder defenderme durante el tratamiento, que consiste en forzar mi brazo hasta extender. ¡Ay, tronó! Y que a pesar del dolor tengo que repetir varias veces. Pero todo sea por recuperar la normalidad de mi brazo.